Naimbag nga aldaw yung bing, itatakit baruman ng aldaw, ngayon tayo panagbuya, panagdengeg, ken panagsursuro. Siya ti Mestroyo, ti kindergarten, Sir Kevin S. Sagman, akadwayo nga agsursuro nga agbasa, agsurat, agsala, agkanta, ken agbalin ang nasingpet ken saya at lubing. Amok ang nakasagana kayon, umay kayon, tayin tayon agsursuro. Aldaw manenti pa nagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa aptap nurumanyag ti masakbayang ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap Adu dagiti na dumaduma abambanag a makita tayo iti aglawlaw. Dagitoy abambanag ket addaan ti na dumaduma asukog, maris, rukod ken kinadagsen. Ubing, anya ba nagti makitayo a nakabitin iti sirok ti kayo? No ti sungbatyo ket ligay, nalaing, ligay ti adda iti sirok ti kayo a nakabitin. Anya ti sukog ti ligay. Nalaing, nagbukel. Nagbukel kunayo manubing? Nagbukel. Ti nagbukel ket awan ti suli na. Adda dagiti na dumaduma a bambanag a nagbukel ti sukog na. Akas kuma iti bola, botones, ken singsing. Mangibaga kayo man ti daduma pay abanag a makitam iti aglawlaw mo nga daan ti nagbukel a sukog? Ubing, anya ba nagti makitayo iti rabaw ti lamisaan? No ti sungbatyo ket regalo, nalaing, regalo ti adda iti rabaw ti lamisaan. Anya ti sukog ti regalo? Nalaing, kwadrado. Kwadrado kunayo man ubing? Kwadrado. Ti kwadrado ket addaan iti upat a sikig.
Dagitoy asikig ket addaan iti agpapada a rukod. Adda dagiti na dumaduma a bambanag a kwadrado ti sukog na. Akas kuma iti panyo, pungan, ken biskit. Mangibaga kayo man kadagiti dadduma payabanag a makita mi ti aglawlaw mo nga daan iti kwadrado a sukog. Ubing, anya ba nagti makitayo iti abay ti tugaw? No ti sungbat yu ket payong, nalaing, payong ti adda iti abay ti tugaw. Anya ti sukog ti payong. Nalaing, trianggulo. Trianggulo kunayo man ubing? Trianggulo. Ti trianggulo ket addaan ti tallo a sikig. Adda dagiti na dumaduma a bambanag a trianggulo ti sukog na. Akas kuma iti patupat, sangkailgat a pizza, ken tent. Mangibaga kayo man kadagiti dadduma payabanag a makitayo iti aglawlaw nga addaan iti trianggulo a sukog. Ubing, anya ti sukog ti tugaw. No ti sungbat yu ket rektanggulo, nalaing rektanggulo. Rektanggulo kunayo man ubing? Rektanggulo. Ti rektanggulo ket adda upat a sikig na. Makunatayo a rektanggulo ti sukog ti maysa a banag no agpada ti rukod ti agatiddog a sikig na ken agpada met ti rukod ti agakaba a sikig na. Adda dagiti na dumaduma a bambanag a rektanggulo ti sukog na. Akas kuma iti cellphone, libro, ken ridaw. Mangibaga kayo man kadagiti dadduma payabanag a makita ti aglawlaw nga addaan iti rektanggulo a sukog. Ubing, anya ba nagti makitayo iti uneg ti umok? No ti sungbat yu ket itlog, nalaing, itlog ti adda iti uneg ti umok. Anya ti sukog ti itlog. Nalaing, sinan itlog. Sinan itlog kunayo man ubing? Sinan itlog. Ti sinan itlog ket awan ti sikig wenno suli na. Daytoy a sukog ket naduyduyog ngem iti nagbukel. Adda dagiti na dumaduma a bambanag a sinan itlog ti sukog na. Akas kuma iti lobo, sandya, ken pigad. Mangibaga kayo man pay kadagiti dadduma payabanag a makita iti aglawlaw mo nga addaan iti sinan itlog a sukog. Ubing, nakita ken naadal tayo dagiti na dumaduma a sukog. Itaa ka nito ket adda ubraen tayo. Nakasagana kayo kadin? No nakasagana kayon, rugyan tayon. Kitaen dagiti ladawan a may pakita. Ibagayo no anya ti sukog da. Rugyan tayon. Anya ti sukog ti aparador. Nalaing rektanggulo. Anya ti sukog ti pinggan. Nalaing nagbukel. Anya ti sukog ti panyo. Nalaing kwadrado. Anya ti sukog ti pigad. Nalaing sinan itlog. Anya ti sukog ti tent. Nalaing trianggulo. Ubing, kanayon alaglagipen dagiti na dumaduma a sukog. Nagbuken,
kwadrado, triangulo, rektangulo, ken sinanitlog. Ubing, agkikita tayong tumanen ti sabali agun daway ngayon tayo pa nagsursuro. Siya ni Sir Kevin Amestroyo, ang mangibati ti pamalagip. At ti ubing, tarabayan ti inda panantakkel, tapno masakbayan da, indang to may pagpanakkel. Bye-bye!